Adishatz a totas e a tots, que v'arretròbi uei entà un eveniment un drin especiau a la descobèrta d'un petit vilatge plen de riquesas au còr deu Parc Naturau Regionau de las Lanas de Gasconha. Que v'èi causit la visita d'un lòc cargat d'istòria e de cultura, mes abans que vam anar a l'encontre d'ua contaira e comediana de conte har, Isabelle Loubère. Aquí dens las Lanas, qu'i a aulhèrs sus las chancas. Se ditz qu'avèn credenças de las mei especiaus, que credèvan qu'i avè un hasan roge, qu'es en hèit en francés le grand tétras. E quan s'entenèva aqueth hasan roge, qu'èra l'òra per eths de morir. E un còp qu'i avè tres aulhèrs au pè d'un bòrd, qu'entenorèn lo hasan cantar, e l'un d'aquiths aulhèrs que vienot blasit, blasit, blanc com calhada. Adishatz, òmis, ce hitz, aus autes, lo hasan roge que m'apèra. E aqueth aulhèr que se n'anot de cap on lo hasan l'aperèva. Que voló un o dus còps s'arrevirar de cap aus qui avè quitats. Qu'aurén dit que quauquarren lo possèssi coma a son desagrat. E un còp mei lunh que s'arrevirè e los autes que virèn qu'a la plaça deus uelhs qu'avè com dus flamas de candèlas rojas com lo huec. E chic a chic lo virèn se n'anar e s'achicolhar sus la lana, e lo canti deu hasan que se perdot com un escargalh d'arríder a mesura dau anèth. E aqueth aulhèr que dispareishot dens la lana. L'an pas mei jamei vist. Que soi contaira, en gascon e en francés tanben, e comediana d'arrua, es a díser que jogui a l'internacionau dens hestenaus d'arrua. En parallèl, qu'èi montat un lòc que s'apèra lo Bar a Contes e que hèm la promocion de las Lanas dab los objèctes e dab la supersticion, las credenças deu país. E per petits grops, per un, dus, tres personas qu'entren dens lo Bar a Contes, e nosautes que contam l'istòria deus objèctes, qu'es com un cabinet de curiositat, si volètz. Tà accedir au lòc deu dia que cau pujar dens aqueste trin centenari, un mejan originau de començar la visita. Marqueuse qu'es un lòc qu'es estat arrebastit dempús lèu 50 ans, e arrebastit com èra en 1890. Aquí qu'i trobèvam òmis e hemnas que trabalhèvan la tèrra, paisans, qu'i avè tres categorias sociaus, los mèstes, qui avèn tot a iths, los meitadèrs, qui avèn un contrat dab lo mèste e qui trabalhèvan la tèrra e eslhevèvan las bèstias, e qu'i avè tanben los bracèrs, e los bracèrs qu'èran un tic com los meitadèrs, mes enqüèra un tic mei coards que los meitadèrs. Qu'i avè enqüèra quauques ostaus, e que'us am tornats a reméter bròis. Que'us am arrecaptats un tic mei. D'auts ostaus qu'an desapareishut e que'us am anats cercar en d'auts quartièrs com lo de Marqueuse e que'us am deshèits e tornat rebastir ací, mes n'am pas hicat n'importe quau ostau, que caliu que sii exactament com lo qu'i avè avant ací. Lavetz, Ròsa, on èm aciu, aquesta maison? E qu'èm entradas dens l'ostau deu mèste, qu'èm passadas per l'estantada e per recéber lo monde, e adara aquí qu'èm dens la pèça de davant, lo davant. Qu'es la pèça la mei bròia de l'ostau, la part de darrèr, per har la cosina, totjorn que prenen los carbons dens la chaminèia, que'us vèssen ací, e aquí i a quauquarren per los téner, e que i a carbon dinc en haut. Que gahan las petitas coquèlas e que las hican per dessús, e aquò que còi tot doçament a plaser. Donc aciu, Francés, qu'avem lo casau? Qu'èm davant lo petit casau bocatèr. Qu'i a lo casau bocatèr au ras de l'ostau, dab las vinetas, lo peiressilh, los flòcs, e tanben plantas per se sonhar. Las poras qu'arrusplan au petit escalòt e que s'apuran en haut sus las barras. E las cagalhas de las polas que van tombar, van càder en bas, que van damorar un an, e aqueras cagalhas de polas que van servir de hems per lo casau. Las hemnas que s'ocupèvan sovent deus casaus, de tota la poralha, deu pòrc e susquetot de har còire lo pan au horn. Cada setmana, las hemnas que diuèn har lo pan. Aprestir la pasta, dishar borir e après alucar lo horn e bi har còire lo pan. Ací qu'an tostemps hèit bi blat en los camps, dab lo hems de las aulhas. Per que lo seugle, lo blat que sii hòrt bròi, que cau que, en abriu, cabelhiu, en mai, sensenai, au mes de junh, le hauç au punh, en julhet, le hauç au plec, au mes d'aost, còu dens son troç, e en seteme, minja-tau o vei-tau véner. Donc, on vam adara? Que vam anar véder? E que vam préner aqueth petit biòt e pujar dinc a lo petit ostalet deu Gemèr. Que prens? Lo crampon. Lo crampon. E ua punta hargada. Un dit. Un dit au dessús. Alavetz, espia que comença a shudar aquí. Espia que sòrt. Vam dravar dinc au molin, qu'a besonh d'aiga, e l'aiga que la trobam a l'arriu. Que cau estancar l'aiga, miar l'aiga dinc a un petit estanh, e de l'estanh, l'aiga que va passar sus los arrodets per devath lo molin. La lenga gascona qu'a ua importància dens l'esperit d'aqueth ecomusèu? La lenga d'ací que sòrt importanta, au mens quan parli de tots los paisatges o de çò que hadèn la gent ací, lo gascon qu'es completament a la sua plaça. E qu'èm a Sabres e qu'am un parlar qu'aperam lo parlar negue, e qu'es tot a fèt çò que cau ací com parlar. Molt ben, mercés hèra, Françoise, que pensi qu'ei l'òra d'anar gahar lo trin, tà tornar, qu'i vam anar. Que vam anar tornar gahar lo trin. Atau que s'acaba la visita de l'ecomusèu de Marquesa, un lòc qui hè la demostracion d'un mòde de vita on la natura ei hicada a l'aunor. Au còp que ven sus ÒCtele.